ydw. Ar hyn o bryd, i ni ar pedwerydd diwrnod o'r cyfnod ymarfer. Fyddwn ni'n ymarfer am dau wythnos cyn bod ni'n dechrau teithio gwmpas yr ysgolion. A hyd yn hyn, wel heddi yw'r diwrnod cyntaf i ni wedi mynd at y sgript o'r dechrau a dechrau symud ar y set, wel gymaint o set sydd gyda ni ar hyn o bryd. Felly mae'n ddiwrnod o drial pethau gwahanol a bo fi'n trial helpu Lowri i symud a sut mae defnyddio pethau gwahanol a trial wneud ystyr o'r sgript a dod â fe'n fyw i'r gynulleidfa. Fi'n gwybod nes ti aros. O'n i'n gallu di weld ti. Gyda'r syniad a sgriptio a nawr dwi'n actio yn y sioe'n person Het Milwr ar Twtw Pinc. Dyma'r wythnos cyntaf i ni mynd ati ymarfer gyda'n nghyfarwyddwraig i sef Ffion. A dyma'r tro cyntaf i Ffion cyfarwyddo sioe, ond dwi wedi gweithio gyda Ffion o'r blaen fel actores. Ond mae wedi bod yn really pleserus gweithio gyda hi a rhannu syniadau gyda hi amdano'r sioe hyn. Diwrnod! Dad a fi wedi bod i'r pictures. Pictures? Dad a fi wedi bod i'r pictures i gweld ffilm cowboys. O, sy'n yma? Oedd John Wayne yn saethu pawb. John Wayne? So, mae gi'n mynd i, mae monster, dad y gwely, so panic. Dysgu'r geiriau, lle bod well i ni, achos ni wedi newid rhannau o'r sgript yn dyn ni, a jyst addasu ambell i beth i swta beth i ni'n neud nawr, bod ni yn mynd a teipo yn at y cyfrifiadur, a jyst teipo newid rhywfaint fel bod ti'n mynd getre, a bod y ddwy yn ni'n gwybod yn union beth ti'n denu nawr ar y sgript.